Shalom, horasma digita salukutna, ruas dohot parala doha KBP resort sopusurung. Tapuk kama ibadah saat teduh di Manogut Niarion, marade mahitesian buku de nomor 716 ayat sada dohot ayat tulu. Hatani debata di kita di Manogut Niarion, Imansian Pesalmen 34 ayat 14 satro di ayat 15 songonon ma didok. Sejaga madilam maradok pon hajahaton, jala bibirmu maradok pon pakuling si pawototo. Sumurut mahosian hajahaton, jala ulahun nadinggan lului hasonangan jala pareak mai ido yanggo sahatna madai dinggan bahasa ni Jehovah dumadabu jolmai itu dosa gabiramu donang portibion nani inganan ni jolma natinopani debatana sangap jalana sun bugoi maringan diha bangsa banua gijang inganan nasonang jala inganan nabedia alejol manang mardosai maringan di atas tanah tano nang digogi hajahaton dohot haramuno ido bahen ganup halak nang manada asini rohani di bata na semarsikokot do mangulahon hasitongan ni di bata saya dipaburu-buru portibion ala dang lomo rohani portibion marnida akahalak namar pangalaho na burju ala nido asa dipajamot marhite turpukok kita nuaing molo neng parsidokot hita gabi bagian ni debata laho makubasi portibion ikon jagaw tado dilatta ala jojot do dilai gabe pangalapan sala bibiripe songonido
jojot haruan libura. Disuruh do muse asa tatinggalon hajahaton. Ala ganup halak na mangulahon hajahaton. Tukamago do ujungna. Ganup halak na mangulahon hajahaton. Dang laudayon ni akka dengan bahasa ni nasiam di bata. Jaladang olo di bata marsaur dohot halak perjahat. Ikon jolo di pauba do rohana. Baru rade di bata macakon di persauran nabadi. Hurian itu hatan itu hatta sadarion patuduhot tu kita ima sada gumbaran taringot tungulun yakka na porsihan. Naumboy mga rajay dila dohot bibirna. Napaholang diri siyan roha egois. Roha manang sadiri. Napaholang diri siyan na olo manguhumi halak. Na asing marhiti timbangan na sadiri. Di bapir debatado huli-hulina. Gabe tudoson porla anggur. Na setotong marparbuy na tama. Songon mual na sa ulo marsik. Atong pedipelehon iba na sebagian siyan haadungan na. Aledak kaya iba na aturaparon jala kurangan. Pangisin bagas na pedang gabi kurang gizi. Manang sahat na gizi mo. Molo sa rope halak mga supi iba na. Tak kaya marsik. Manang mahiyang mual asi ni rohana. Buasa boy songoni. Ala say di iwan ibana do jadji ni Jakoba. Jala say di hamulun ibana doi arian dohot borni. Amin. Martangiang mangita. Mula itu kan dipasakat nasa rohanami tuho. Kalau tuton di bagasan pangaramotong untuk kami ganup marsada-sada satu tiket Tuhan. Pas-pasum tu kami marhite ho sa hanguluan. Nang kajang na umur na siya po itu kan. Umbain boy kami tolhas satu tikyon. Sa lugut nai marhite dengan bahasa mido tu kami ganup. Nang ditikot Tuhan di manukot niya riyon nung adibigi kami hatami. Agi matotong Tuhan. Boy kami ganup mga rajay diri namibi. Boy Tuhan hatamon marurat marparbuay di bagasan parmuluan nami. Tarlumobi Tuhan. Gabe bohal nami. Lako madalani akka ari-ari nami di bagasan sadarian. Atong Tuhan salukut na ulaon nami. Salukut na daging ng todi nami. Di pasat kami maholan mga sahon buar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita sian buku di nomor 460 ayat 2. Rak mahita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang. Sa pinarbadia magwarmo. Sa Roma harajon. Sa saat malomon ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon mato kami sa darion hanguluan siya pari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami tugiho tu pangujunan.
Palua mahamisian pangago, ay hudo na po na harajaw. Dohot hagugoon, rodi asangapon sa liling ni liling na. Amin.